Waduh, Jak, apaan tuh, Jak? Payung. Sorry, Jak, gue nggak ngeliat. Ya udah nggak apa-apa. Sorry, Jak, gue buru-buru nganterin penumpang. Ntar gue ganti payung lu. Gimana, Mas Ojak? Itu tadi yang SMS siapa? Mas Bimo langsung. Kok Mas Bimo nggak ngabarin Ineke? Mana aku tahu. Itu gajian JCC kemarin. Bukan, itu yang di Sarbini kemarin-kemarin. Oh. Udah, jangan diliatin terus HP-nya. Sampai mata perih juga. Kalau belum waktunya di SMS, ya belum. Iya. Masih ada kembaliannya. Ambil gorengan aja dah. Berapa biji? 1. Mana lagi? Iya. Kalau mau ngomong, telan dulu tuh makanan. Ya. Assalamualaikum. Salam. Lu kagak bawa apa-apaan, Nim? Kagak. Emang mesti bawa apaan? Bawa apaan kek? Buah kek? Rat, gua kan udah bawa hati gua. Odi, Beh, di Murad. Tukang servis payung di mana di sini ya? Kalau di kampung saya di Sukabumi, saya pasti tahu Mas Ojak. Kalau di Jakarta mah jelas enggak atuh. Setahu gue di Tanah Abang ada, Jak. Tanah Abang? Rat, emang masih ada? Kagak ada. Masih ada, Im. Kagak ada. Ada. Ineke, mau kemana? Makan. Yeay, Ineke juga gajian. Kita ke mall yuk. Makan, sekalian ngecek rekening. Ya udah, buruan. Kapan terakhir lo kesana? Ujuk dah, gua udah lupa, Rot. Tahun kapan tahu? Nah, berarti masih ada. Kagak ada. Udah, ngapa jadi pada berantem sih? Udah biar Ojak kesana sendiri, Tanah Abang, sampai itu masih ada. Sejak saya ikut ah. Nih, ngapain lu ikut? Lu daripada sama Babe sama Pak Haji bikin saya pusing. Sini Basak, kayunya. Tuh, gara-gara lu si Odi pergi. Lu, Erot, lu kalau kagak mau ngalah, gua kagak ajak lu ke rumah Ineke. Curang lu, main anceman lo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu dorong gue kok lu? Gue juga kedorong pintu, Rot. Maaf, Babe. Kok lu gak minta maaf sama gue? Iya, maaf, Pak Haji. Nah, gitu dong. Masuk, Be, Pak Haji. Iya. Lu duluan ya? Lu. Lu. Waduh, Jak, apaan tuh, Jak? Payung. Sorry, Jak, gue nggak ngeliat. Ya udah nggak apa-apa. Sorry, Jak, gue buru-buru nganterin penumpang. Ntar gue ganti payung lu. Gimana, Mas Ojak? Pak Haji, TTS yang kemarin saya isi kemana? Iya. Lo kemarin mau ngopi, mau jajan apa mau ngisi TTS doang? Ngopi, jajan, sambil ngisi TTS. Nggak ada, tahu kemana? Masih bisa kan ke handle kalian berdua? Bisa kok, Bu. Ya sudah, soalnya saya mau lanjut masak buat Bapak. Oke, Bu. Tisna nggak kemari, Pak Haji? Belum, ntar siang kali. Ojak? Tadi pagi, cuman ngopi doang. Oh. Ntar siangan juga kesini lagi. Tadi saya papasan di jalan, terus payungnya jatuh. Saya lindes. Iya, beneran loh. Iya, Pak Haji, nggak sengaja. Ntar juga saya ganti, orang payung doang. Iya. Itu bukan payung doang, kata si Ojak. Itu payung mertuanya si Ojak. Apa? Itu payung mertuanya si Ojak. Masa begitu aja mesti gue ulang? Lu budek apa bagaimana sih? Bukan budek, Pak Haji. Saya cuman kaget. Iya. Ya, kok capcay? Sudah, Pak. Dimakan saja. Ibu itu sudah masak makanan yang sudah sesuai saran dokter. Supaya asam urat Bapak itu indak kambuh lagi. Iya. Makasih Bu Nurmala. Ya sudah dimakan. Biar obatnya bisa cepat diminum. Luar biasa. Berapa Pak Ji? Gorengannya berapa? 3. 7.000. Lu mau ke rumah Ojak? Enggak Pak Ji, ntar juga ketemu di pangkalan. Saya mau main dulu. Iya. Ineke, lu libur sampai kapan? Belum tahu, Be. Nunggu kabar sampai dapat kerjaan lagi. Ya nanti, kalau memang libur lu lama, bisa ikut mancing lagi. Boleh, Be. Waktu itu seru, Kak. Iya dah. Lu jadi mau jalan-jalan ke mall? Jadi dong, Be. Kan baru gajian. Ah, kalau gua mah untungnya kalau mau jalan-jalan kagak kudu nunggu gajian. Iya kagak, Rat? Iyalah. Jalan tinggal jalan. Ya udah, gua pamit pulang dulu ya. Ya udah, Be. Hati-hati. Ya. Iya. Mau ngapain lu? Mau nawarin ojek, Be. Kagak perlu. Si Citra sama si Ineke mau ke mall. Tuh dia lagi nungguin taksinya. Masa? Lu kagak percaya omongan orang tua? Percaya, Pak Haji. Mari, Be. Pak Haji. Halo, Irwan. Iya, saya Pak Sopian. Itu sepertinya rencana bimbingan kamu hari ini di reschedule ya? Iya, saya sedang gak enak badan. Oke, iya, makasih. Sudah teleponnya, Pak? Belum, Bu, satu lagi. Siapa lagi? Sekretaris jurusan. Bapak kan juga harus kasih tahu mereka alasan Bapak nggak datang hari ini. Halo, Winda.